Okupatsirani nkhanizi pano pa Zodiak masana ano ndine Happy Mzembe. Poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr Michael Usi wadzudzula mamembala ena mchipanichi omwe akuti akuchepsa ulamuliro wake. Bungwe la MRA lalangiza omwe akumanga chipata cha makono pa Songwe kuti Karonga kuti achite changu kumanga malo oyezera mlingo kuti galimoto zizidutsa mwachangu. Akatswiri pa zamaphunziro ati mdziko lino mukufunika njira zina zatsopano zothandizira ophunzira osowa ku yunivesite m'malo modalira kwambiri ngongole ya boma. Nkhani zina, President wa dziko la America a Joe Biden wayikira kumbuyo wachiwiri wake a Kamala Harris kuti ali ndi kuthekera kulamulira dzikolo. Tsopano onerani nkhanizi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi wadzudzula mchitidwe obisirana kampeni kumphasa mchipani cha UTM omwe akuti anthu ena akuchita pochepsa utsogoleri wake mchipanimo. Iwo ati sabwezera chitonzo chomwe akulandira koma anthu avomereze kuti iwo ndi mtsogoleri wa chipanichi. Dr Usi alankhula izi dzulo ku Mulanje mmodzi mwa atsogoleri a chipanichi atanena kuti akuluakulu ena a chipanichi anawauza kuti asapite ku msonkhano wa Usi. Alex Banda ali ndi ripoti. Inu ampingo, ngati muli pano, muzitipempherera chifukwa ngati sitilapa, andale ambiri sakalowa kumwamba. Lamulungu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi, omwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM, Lamulungu analitu m'mudzi mwawo mwa Golden kwa T/A Chikumbu m'boma la Mulanje, polankhula pa msonkhano omwe iwo amapereka moni kwa anzawo akale, mafumu komanso ena achibale. Mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha UTM m'boma la Mulanje, a Joseph Machokola, anati akuluakulu ena a UTM anawawuza kuti iwowa asapite pa msonkhano wa Michael Usiwu. Tikukonzekera kubwera kuno, anatiuza atsogoleri ena kunena kuti ifetu ena atiyimbira foni kuti tisapite nawo, tikakhala nawo kumeneko. Ndiye ndinati, "Chifukwa chani?" Amanena kuti, "Ayi, ifeyo angotiuza kuti musapite." Ndiye ndinawuza kuti, "Ayi, ngati ndi choncho, tiye tipite," chifukwa kunena kuti amene sakufuna, amene akufuna, koma vice president wa dziko lino ndi kuti a Usi. Komanso amene wakuuzani zimenezo alibe usogoleri woyendetsa dziko, chifukwa akanakhala ndi usogoleri woyendetsa dziko akanadziwa kunena kuti chimene chachitikachi ndi ngozi yatonse, osati wina apezerepo mwayi kuti alankhule zimene akuganiza. Ndi anthu aja anandimvera ndipo ena tinabwera nawo, anali mmodzi mwa atsogoleri a chipani cha UTM. Koma poyankhapo pa izi, a Usi anadzudzula mchitidwewu. A Usi anati akukhulupirira kuti pali anthu ena mchipani cha UTM omwe akuchepsa udindo wawo ngati mtsogoleri wa chipanichi komanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Iwo anati sakuwatengera anthuwa ndipo sabwenza chitonzochi. Ino ndimati ntchito amandipasa ni Mulungu, ndiyeno zokangana ndi anthu sindimafuna. Ndi abale anga, zambiri za kuchipani tizikambirana komweko, koma pa ndimayankha nakasi anthu anabwera kuno kumawauza anthu, ndi anthu anafuna kuti ndiyankhepo pa zimene achita zimenezozo kuti sizabwino, mwamanyazi kwa iwowo anthu ambiri anabwera lero. Kumbali inayi, a Usi anati alankhulana ndi mlembi wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati kuti ayitanitse msonkhano wa akuluakulu a chipanichi posachedwapa. Malo mwa Zodiak kuno ku Blantyre, ndine Alex Banda. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Michael Usi wachenjeza ogwira ntchito mboma omwe amanyalanyaza pa ntchito kuti yense opezeka akupitirira kuchita khalidweli achotsedwa ntchito. Dr Usi, omwe amayankhula mboma la Mulanje, ati khalidweli ndi limene likubwezeretsa mbuyo chitukuko cha dziko. Iwo achenjezanso ogwira ntchito amene akuti amachita zolakwika mwadala pofuna kunyazitsa boma. Amene akugwira ntchito mboma, amene sakugwira ntchito molingana ndi malamulo, pali mandrama zimene zimabwera kuchokera ku mayiko zoti zithandize anthu, koma kuti zichoke zikafike kwa anthu zimatenga nthawi yayitali. Ndi tilibe nthawi yochedwesa munthu amene amakhalira mapepala, anthu kumavutika. Ameneyo ndosayenera kukhala boma. Ameneyo yekha ngodziwa kuti pano sipakwathu, achoke. Ngati sachoka, ayenera kuchosedwa, chifukwa munthu ngati ukuwuzidwa kuti phika nsima, iwe ungokhala pansi osamaphika, anthu afa ndi njalatu. Kuti wina akuchosepo, ayikepo wina uziwa kuphika. Ndiye nkhani si ya udani, koma kufuna kuwuzana chilungamo. Pali ambiri amene amafa ndi ntchito chifukwa anzawo sagwira ntchito. Sikuti ndi onse mboma amene ali anthu olakwika, muli ambiri abwino, koma muli ena amene akuchedwetsa ntchito. Ndi ndi chitsanzo chabwino ku unduna umene ndimayang'anira kapena kwa natural resources, kuli ma project ena amene anani akuchitika kalekale ku Lower Shire, koma akuchedwa chifukwa cha anthu zimenezo. Bungwe lotolera misonkho la MRA lalangiza misiri yemwe akugwira ntchito yomanga chipata chamakono pa Songwe ku Karonga kuti achite changu kumanga malo oyezera mlingo wa katundu, weighbridge, kuti galimoto zizidutsa pa malowa mwachangu. Poyankhula ndi Zodiak la Mulungu atayenda ntchito yomanga malowa, mkulu woyendetsa ntchito za bungweli a John Biswick wati pa tsiku pamalopo amalandira galimoto pakati pa 40 ndi 50 zotumizidwa kuchokera kunja, ndipo ati kukonza malowa msanga kuthandiza kudzadzana kwambiri kwa galimoto pa chipatachi. Adam Zondaninge walemba ripoti. Mkulu woyendetsa ntchito za bungwe la MRA a John Biswick asindika kufunika kuti misiri amene akugwira ntchito yomanga chipata chochita ntchito zamalonda kuti afulumizise ntchito yomanga malo oyezera katundu pamalopo ndi cholinga chofuna kuchepetsa vuto la kuthithikana, kamba kuti galimoto zikuluzikulu zimene zimanyamula katundu zimatenga masiku opitirira 3 asanazitulutse. A Biswick anafotokoza kuti chipatachi ndi imodzi mwa zipata zofunika kwambiri, kamba kuti chimalandira magalimoto pafupi 40 kapena 50 oyitanitsidwa kuchoka kunja pa tsiku, ponena kuti malowa ndi ofunika kwambiri polimbikitsa ntchito za malonda pakati pa dziko la Malawi komanso Tanzania. Malawi kuno katundu ambiri obwera ndi otuluka amabwera kuchokera, amadutsa kuchoka ku Dar es Salaam ndi kusongwe. Akadutsa mu Tanzania ndeti amadutsa kusongwe. Kutsogolo kumene tidzakhala ndi kuMbilima, kuChitipa, koma kumeneko ndikadalika kang'ono kwambiri. Katundu wina wambiri amadutsa ochoka ku South Africa, wina amadutsa ku Mchinji, wina kuDedza. Mmodzi mwa akatswiri amene akuyendetsa ntchito zomanga pamalopa, a Msafiri Sebolo, ati ndi chikhulupiriro kuti akwanisa 80 kapena 90% ya ntchito imene kufunika tsiku limene athere ntchitoli isanakwane. Asebolo anati kuchuluka kwa mvula komanso kukonza malo amene pagwiridwe ntchitoyi zimene zachedwetsa ntchitoyi. Ntchitoyi, imene ikuyembekezeka kudya ndalama zokwana 16.1 billion kwacha, ikulandira thandizo ya ndalama kuchokera ku World Bank. M'malo mwa Zodiak, ndine Adams Clement Undali. Alimi a fodya omwe bungwe loona za ulimi ndi malonda a fodya lidawalanda fodya wawo akukana kupereka kalata zoyenera za fodya wawo kuti amusankhenso, potsatira kusamvana pa nkhani ya malamulo komanso phindu lomwe apeze akamugulitsa. Alimiwa ati bungweli silikubwera poyera kufotokoza malamulo omwe likugwiritsa ntchito komanso pomwe momwe ligulitsire fodya wawo ndi zilango zomwe akuyenera kulandira. Mneneri wa bungweli a Teleforus Chigwenembe wati kusadziwa lamulo kusachititsa alimiwa kuononga msika wa fodya, ndipo alangiza kuti atsate dongosolo kuti fodya wawo agulitsidwenso pa chitupa cha bungweli. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Mmodzi mwa alimi okhudzidwawa wati bungwe loyendetsa misika ya fodya lidamulanda mabelo 32 mwa mabelo 51 a fodya omwe adawatumiza ku msika wa fodya wa Kanengo ku Lilongwe. Iye wati kuchokera pomwe bungweli lidalanda alimi fodyayu, akuluakulu a bungweli akulephera kumva madandaulo awo. Fodayo andilanda, koma kundilandako fodayo iwo akunena kuti akalemba leji yawo, zimene ine ndikudabwa kuti TCC simalima foda. Penalty imene akunenayo sakuyika bwinobwino kuti kodi penalty iyo ndalama zingati. Wapampando wa gulu la alimi a fodya mchigawo chapakati, Alaison Banda, wadzudzula bungweli chifukwa cholephera kudziwitsa alimi ndondomeko zolimbikitsa malamulo atsopano okhudza msika wa fodya, Tobacco Industry Act ya 2024. Membezo kuti kumana nawo wiki imwe ngati la chiwiri kuti kodi iwo ngati a commission ni ndalama zingati zomwe apatsa alimi, ndipo ni ndalama zingati zimene zikhalire ku commission. Azathu amabungwe osiyanasiyana amene alipo mdziko muno amene amayimira alimi sanathe kuwachita consult alimi, kuwauza za malamulo amene ali mu industry ya fodya, chifukwa mwina alimi ena wakudzidzimuka. Poyankhapo pa nkhaniyi, mneneri wa bungwe loona za msika wa fodya mdziko lino, a Teleforus Chigwenembe, wati zomwe akuchita alimiwa, kunyalanyaza kulemba kalata zoyenereza bungweli kusankhanso fodya okanidwayu, ndi kutaya nthawi chabe. Kwa amene sakuvomereza kuti asaine zikalata, ayi, tikwasiya. Alimi ena avomereza kale, asaina zikalata zimenezi, ndipo fodya wawo watumizidwa kuti akasankhidwenso, akakonzedwe, adzagulitsidwe pa nambala ya Tobacco Commission mpaka ndondomeko zina zonse zokhudza milandu ngati imeneyi zimalizike bwinobwino. Malinga ndi ndondomeko zatsopano, fodya akamulanda ndi kumsankhanso, adzimugulitsa pa chitupa cha bungwe loona misika ya fodya. Komanso kusunga ndalama likagulitsa fodyayo kufikira zilango zoyenerera azazikhazikitse. Bungwe la Slow Food lalimbikitsa alimi kuti ayike mtima pa ulimi wa mbewu za lokolo omwe njira zake sizimaononga chilengedwe. Mmodzi wa atsogoleri a bungweli, a Manifesta Axon Khoza, ndi omwe anena izi pa chionetsero cha zokolola Kwenikweni m'boma la Mzimba. Norbert Mzembe ali ndi ripoti. Poyankhula pamwambo wa chionetsero cha mbewu za lokolo lachisanu ku Enukwenu m'boma la Mzimba, mmodzi mwa atsogoleri a project ya Harness Farms ku bungwe la Slow Food, a Manvesta Axon Khoza, ati kudzera mu ulimiwu alimi ali ndi kuthekera kopindula kamba kuti anayamba kale kuwapezera misika. Akhoza atinso ulimi wa mbewu za lokolo umasunga chinyezi ndi kubwezeretsa nthaka kamba kuti amagwiritsa ntchito manyowa pochita ulimiwu, osati fetereza wamsitolo yemwe ati amaononga nthaka. Timalimbikisa ulimi wa zachilengedwe, kulima mbewu za makolo, chifukwa mbewuzo zili pa chiopsezo zoti zamba kunka kunka nasowerasowera. Komanso mbewuzi zizipezeka m'misika. Tinayambisa misika yokwana 4 ku Rumphi, kuliko umodzi kuno ku Bwengu, pano pa Enukwenu, ku Ekwendeni komanso ku Mzuzu, kuti anthu ife tizitha kumapeza kumagula zakudya zizi zolimidwa munjira yachani ya chilengedwe. Mmodzi mwa alimiwa, a Violet Mbere, atsindika za ubwino ndi phindu lomwe akupeza mulimiwu pa banja lawo. Zimandipindulira kwambiri chifukwa choti ndikalima ndimagulisa, koma pano papoti project kutiphunzitsa kwambiri kuti tizipanga value addition, ndiye tamba kupanga ujeni peanut, tikupanga, anatigulira mashini, tikupanganso ufa. Makamaka tiphunzitsa kuti tizipanga ufa wa chimanga cha yellow. Malo mwa Zodiak, ndine Nobet Tamamtuwa Mzembe. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak, ndipo masanano muli ndine Happy Mzembe. Tionenso mitu ya nkhanizi pamene tikupitirira. Mtsogoleri wa chipani cha UTM, Dr Michael Usi, wadzudzula mamembala ena mchipanichi omwe akuti akuchepsa ulamuliro wake. Bungwe la MRA lalangiza omwe akumanga chipata cha makono pa Songwe ku Karonga kuti achite changu kumanga malo oyezera mlingo kuti galimoto zizidutsa mwachangu. Akatswiri pa zamaphunziro ati mdziko lino mukufunika njira zina zatsopano zothandizira ophunzira osowa ku yunivesite m'malo modalira kwambiri ngongole ya boma. Nkhani zina, President wa dziko la America a Joe Biden wayikira kumbuyo wachiwiri wake a Kamala Harris kuti ali ndi kuthekera kolamulira dzikolo. Tipitirire ndi nkhanizi. Akatswiri pa nkhani za maphunziro pansi pa bungwe la Ambassadors Charity Trust ati mdziko lino mukufunika ndondomeko zina zofikira ophunzira osowa ku yunivesite, monga njira yolumikizitsira kampani ndi yunivesite kupeza ndalama zothandizira ophunzirawa. Mkulu wa bungweli, a Blessings Chiwosi, wati ndi mchitidwe odalira ngongole za boma pa maphunziro ukukanikitsa ophunzira ambiri kupeza maphunziro apamwamba chifukwa sizingafikire onse osowa thandizo msukuluzi. Unduna wa zamaphunziro wayamikira ganizoli lomwe wati mabungwe okhudzidwa akufunika kulowererapo kugwirizana ndi boma kuti ndondomeko yotere itheke. Franklin Tambalika walemba ripoti. Polankhula ndi Zodiak, mkulu wa mgwirizano wa mabungwe a Ambassadors Charity Trust, a Blessings Chiwosi, wati kuyika ndalama zokwanira ku ntchito za maphunziro ndikofunika pa chitukuko cha anthu. Achiwosi ati sukulu za ukachenjede zili ndi udindo osula nzika, kutukula ntchito zosiyanasiyana kudzera mkafukufuku komanso kudziwitsa anthu momwe angagwiritsire ntchito ukadaulowu. Iwo ati ichi nchifukwa chake aganiza zofikira kampani zoyima pa zokha kuti zithandizire pa ntchito yosaka ndalama zothandizira ophunzira osowa. Kulipo kuthekera komwe corporate world, ma private institution, makampani a business ndi anthu amene ali nkuthekera akhonza kulumikizana bwino nkubwera kumaponya mu basket imene ithandizire kuti tizipereka maloni. Akapeza knowledge yabwino ku sukulu kuja, adzabweza service ku makampani amenewo. So njira iyi ndiyothandizira kwa amene tikuluza ma resources abwino amene akumalephera kupitiriza maphunziro awo aukachenjede chifukwa cha umphawi. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mneneri mu unduna wa zamaphunziro, Amphatso Nkuonera, Zenera akuvomereza kufunika kwa mabungwe oyima paokha pa maphunziro, koma apempha mbali zokhudzidwa kuti zizigwira ntchito zawo molingana ndi ndondomeko za boma. Boma kudzera ku maphunziro likugwira kale ntchito ndi mabungwe ambiri komanso anthu osiyanasiyana, koma tikupempha amene sanalowe mu mndandanda umenewu kuti tiye tigwiraneni manja, tiyendere limodzi, titengere nkhani imeneyi ya maphunziro mdziko muno, ipo maphunziro mdziko muno paphewa limodzi, ncholinga chakuti tonsefe tifikire masomphenya a boma a 2063. Chaka chilichonse cha maphunziro, nthambi ya boma yothandiza ophunzira ndi ngongole ya Higher Education Students Loans and Grants Board imalandira kalata zochuluka kuchokera kwa ophunzira ofuna thandizo la ndalama pa maphunziro. Nduna yoona zokopa alendo a Vera Kamtukule yauza kampani ndi ena kuti ayambiretu zokonzekera za chionetsero cha zokopa alendo cha chaka chamawa kuti chidzakhale chopambana. Iwo apereka pempholi pomwe amakumana ndi akuluakulu osiyanasiyana, komwe anati chaka chino zayenda bwino chifukwa kampani 280 ndizo zinatenga mbali chaka chino kuchoka pa 120 chaka chatha. Iwo afotokoza. Mwachidule chabe, unali mkumano wotani? Kumene uli unali mkumano ngwauza kuti tikukunyadirani, tikuthokozani. Tinali ndi mavuto ochuluka chaka chino chomwe timakonza Malawi International Tourism Expo, kamene timati Takulandirani Expo. Komano iwowa, tisaname, kunena moona mtima moopa Mulungu, anatithandiza kwakukulu kwambiri, kotero kuti tinapeza ife ndalama zochuluka zokwana 380 miliyoni zimene zinapita kuti kukonzekeretsa ife budget yathu. Chaka chatha tinali ndi anthu 120 amene anazaonetsa ntchito zawo ndi ma services awo amene amapanga, koma chaka chinochi tinachita ifeyo kumaona kuti kwa Mulungu mwatikondera mwa mtundu wanji. Tinali ndi anthu amene anapanga exhibit over muna 250, ena munaso amafika 280 amene amazaonetsa zinthu zimene amapanga, ma products awo ndi zina zotero, kusonyeza kuti anthu akuona uphindu limene lilipo akamabwera amazaonetsa katundu wawo. Ndiponso tinazaona zonena kuti malonda pakati pa Amalawi okhaokha komanso Amalawi ndi anthu akunja anakhala ngati achulukirapo chaka chinocho. Ndiye kwa ife tinaona ngati kuti chine chinthu cha mtengo wapatali, kunena kuti tikukhala ngati kuti zinthu zikunkirankira timachoka poyambira. Ndipo mukuyenera kudziwa zonena kuti tinakhala zaka 2 tisanapange tourism expo. Tinayimisa fa cha nthawi ija timadutsamo ya COVID-19. Ndiye tinayamba 2022, 2023. Ndiye 2023 timaona ngati atayamba bwino muja timanena kuti we are back, tipatse ipatse moto, we are back. Koma panopa tinanena kuti everything tourism. Bwana president analoza kuti munene kuti everything, everyone tourism. Tinaona kuti tinapanga expo yo ya mtengo wapatali kwambiri, koma kuti ife tipange kumene koko kuthekera kwake, ena anatigwira mkono, ena mwayo amene anatigwira mkono anali amene wawo, kotero kuti ifeyo ngati m'malo mwa Amalawi onse komanso boma komanso nduna zokopa alendo, timene kati zangoza tizikoma kwambiri pa ntchito imene munagwira yotigwira mkono kuti tipange zinthu zazikulu ngati zimene zizi. Mkulu wa Umodzi Park a Stanley Kabango wati chaka chino zinthu zinali zapamwamba ndipo wayikira kumbuyo pempholi. Mu nkhani zina, President Joe Biden wati akanakonda kuti wachiwiri wake a Kamala Harris ndiye adzayimire pa chisankho cha dzikoli ku chipani chawo cha Democratic. A Biden anena izi maola ochepa atalengeza kuti sayimira chisankho chikubwerachi mu mwezi wa Novembala. Polengeza za chiganizochi, a Biden anati apanga izi pofuna kuchitira ubwino chipani chawo komanso dziko lawo. Iwo ati ali ndi chikhulupiriro chachikulu mwa wachiwiri wawo a Kamala Harris kuti ndiye akhoza kutsogolera chipani chawo ndi dziko. Apanso ndipo pamapeto pa nkhanizi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr Michael Usi wadzudzula mamembala ena mchipanichi omwe akuti akuchepsa ulamuliro wake. Bungwe la MRA lalangiza omwe akumanga chipata chamakono pa Songwe ku Karonga kuti achite changu kumanga malo oyezera mulingo kuti galimoto zizidutsa mwachangu. Akatswiri za maphunziro ati mdziko lino mukufunika njira zina zatsopano zothandizira ophunzira osowa ku yunivesite m'malo modalira kwambiri ngongole ya boma. Mu nkhani zina, president wa dziko la America Joe Biden wayikira kumbuyo wachiwiri wake a Kamala Harris kuti ali ndi kuthekera kolamulira dzikolo. Werengani zambiri pa Zodiak Malawi.